Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Yiántu ek din dui din ódde bicí betélla fetélla news ókkol uçér Mogor midiyattún. Iín añárar ódode Rohingya báiyainde buzái der, fúnor. Yiántu 4 tarík, 5 tarík, 6 tarík, 7 tarík, endilla endilla kessú mamela ókkol óiyoré aiyédde, onára fúnor, dehór. Moge boóut dhilla goríyoré lekér, plan loiyóre, Mogor aam pablik marer buli hoi hoi endilla gorí lekér. Hakikotor mazé zeddúr niki buzí faijjí, ARSAr Twitterottú ziyán niki uçí aiccé, yían loiyóre malumat gorí saiyí de, éçe bútore adde. Baade éçe gorónor bútottún kessú báiyain loiyóre taalukat goijjí de éçe bútore. Añárar zibá niki Rohingya koumor freedom fighter ókkol asé, iíne honó hálotor mazé aam pablikor uzu, Mogor aam pablikor uzu honódin hámla goittó nosá, nógoríyo. Toi yar baade zaiyóre ítara ehón Mongdur háriré uttora adde doóine kessú zool haçe fán haçer, zool haçiyóre rasta saf gorér. Toi yíanottún Mog ehón diya kúlot mikká fori giyé goi, ítara ki lekíbo, ki foribó, ki hoibó, yían diskul nofar Mog koume. Saf gorédde Mongdur hárir, lekédde Busidongor hárir. Endilla mamela ókkol uçíyoré aiyér. Añára Rohingya báiyainde sóiyigán loiyúm, ar gollottán noloiyúm. Gollottán loiyóre duñraduri nogoijjúm social midiyat, onlainot. Óite fare búl beggúnottú óit fare, e hátgana. Tóile añára búl hoóde yíanoré añára ki nogoijjúm? Búl gorát notákiyum. Atikká ekkán búl ói fare, tóile barbar zodi búl zodi ói táke, yíanor mazé añárar yían iín fek ói zaiboi. Maincé ar biccác nozaibou. Duk goríya duk gorí mori zargói, jan doiya jan di mori zargói. Añára fúnoiya ókkole zodi gollot information loiyóre añára zodi duñraduri gorí de zodi óile, yíanor mazé añárar gán loi, uitarar duk gorá loiyóre kessú folafol noóibo. Mog loi ARSA loiyóre endilla ek maar ek feçor báiyaindor nang gorí ehón soledde yían onára kessú kessú malumat goillé hoi faribá. Bangladecóttu kessú malumat goillé hoi faribá. Yar baade Arkanor bútottún malumat goillé hoi faribá. Ar Mogor midiyar leká mozin kessú buzíyo faribá. Buzóiya báiyaindéri. Ar nobuzóiya báiyaindé no. Tóile Mog loiyóre, ARSA loiyóre ehón foijjonto eddúr taalukat asé, Moge ARSAre kessú thiañ foicá der, ari nofaredde yíanolla. ARSAttún Moge eén ekkán thaimor mazé modot magedde yíano uddú asé. ARSAttún, ARSA modot doiya toiyar óiye de yían dahá giyé, fúna giyé, rifot mozin. Ziín niki Rohingya koumor freedom fighter ókkol asó, iínoré añí hotágan hoiyúm, zibá niki Bangladecór mazé ARSA tonzim asé, ibáye Mog bagiré modot goríbou. Ódode fiça háibolla. Mog bagiye yar ageyó ódode ARSAr báiyaindóre, Rohingyar fuaindóre maijjé, ehóno thiañ foicá diyóre aníyore ARSA hótom goríbolla, ARSA loiyóre larái goríbolla buli ARSAre ítara thiañ foicá diyóre aníbo hoódde yían ekkana ekkana malumat faa giyé. Te añára ziín niki freedom fighter ókkol asó, edún beggúne úciyari tákiyum. E Mog koum ibá zehón Mongdur hárir mazé zehón thiki nofarer, tíyai nofarer, kessú kessú Mog ókkol ehón Bangladecór Bandorbonor mazé zaiyóre Bangladecór mazé zibá niki fathi tíaiyé, ítarar fúañti cámil ódde yó dahá zar. Fottur mazé endilla dahá giyé. Toi yíanolla bóli óito fare ítarar dua abbar onora zehón bicí mariyóre tétela gorí félaiba, Rohingya koume zehón bicí mariyóre tétela goríbo, éntu uddúa Mok ókkol, Samma ókkol aiyóre Arkanor zobinor mazé abbar ekkána gorí saibó. Ehón homai félaile ki óibo? Ítara arekbar uggúa try goríyore saibó de, Rohingya koumore honó boitta goríyore zer gorí faribó né nofaribó. Tóile final kéla íbar mazé zodi sáf gorí faijjó de zodi óile, Arkan Rohingya Salvation Armye Arkanor bútore Mondu Busidongor mazé tíai faribá de yían, incállahu taala, dahá giyé. Ehón onora ziín gorór, iínor mazé fura sóbut Rohingya koumor malamalore basót de yíano dahá giyé. Moge zehón ari nofarér, Rohingyar malamal, hána racón ókkol dhahaiti gorí loizar goi de yíanottún onora basaiyó de yían fura rifut mozin. Añára leká loi, Twitteror leká loi, ikkár leká loi, Mogor leká loi, añára biccác nozaitam. Kessú báiyaindor malumat loiyóre éntu zani faijjí de, Rohingya koumor ziín niki lutfat goittó saár Moge, iínore basaiyó de yíano dahá giyé rifut mozin. Aziya ó báiyain, Rohingya koumor ziín niki freedom fighter asé, tarár hotá zodi úde tarár hotá óito bóliyó biccác nogoittám. Ehón ful ke ful decór mazé ziín niki añárar báiyain ókkol asé, zonogon ókkol asé, añárar maa boinain ókkol asé, ítarattú rifut loiyóre e hotágin aññí hoiddí. Ítarattú zodi rifut noloitam bóli, aññí ódode maincé báiyainde ziín niki hoór, íin loiyóre zeddúr gorá foré, eddúr goittám de. Yá aññí zehón nize zehón muk zubani zehón faiyí, fúinni, tóile yíanottún, añáttún ful Rohingya koumor ziín niki zulúm goríyore hári mari lor, iínore basaiyé de yían, Arkan Rohingya Salvation Armye yían ful ke ful aññí biccác goijjí. Onorattúno ziín niki Arkanolla ador muhábbot asé, baáre adde bútore, beggúnottú biccác gorón zoruri. Tóile Moge boóut dhoilla gorí lekíbo, ehón Mog koum hoóde íba Arkanor zobinor mazé tái nofaribó de yían ítara nize baze dekér. Ar tarár Mogor midiya ókkol ziín niki asé, iíne uddúa zani félaiyé de Rohingya koumor muúntu Mog hoóde iín ar aiyédde zindigir mazé ek fúça uddúa fori uddúa nofaribó de yían. Mogor ziín niki oboido hórkot ola asé, iínore e Rohingya koume keliyar gorí, danottú soil basé fán gorí gorí, endilla dánno dánno keliyar gorí mari félaibó, soil ni rakíbo de. Toi yíanolla bóli óile dágo foribó, Mog koum hoóde íbattún, ar noóile Arkanore eri di zago foribó. Mog ókkolottún ar honó ekkán rasta notáibo, óile ó hísabottú behisab óile Bangladecóttu zai nofaribó, fugiyó zai nofaribó, fosímó zai nofaribó. Ódor mazé ítarattún óile mori zago foribó. Ítarar honó selendar óileyó Rohingya koume basaiyóre norakíbo de yían hálote buzá giyé. Ar añár dilot asé de yó endilla, hálote buzá zadde no. Añár dilot asé de yó Mog koum hoóde íbare Arkanor zobinor mazé zeén niki añár sogót fori nofaré. Añár sogót foillé uddúa, aññí uddúa nize baze, aññí zendilla gorí fari, endilla gorí hótom gorí félai Mog koum hoóde íbare. E Mog koum íbaye e feláin di di Bormar hókumotor loiyóre hodin torika loiyóre Rohingya koumore zulum goijjé hoilé, hísab dile, hísab iín ful gorí nofarí de endilla gorí di goijjé. Yar baade zehón añáráre zulum goríyore címa zehón farái giyé goi, e Mog koume e Bormar hókumot loiyóre naddi zaigói baade Arkanottú Bormar hókumotore nelai diyé. Yíanolla Rohingya koumor ekkán hamore rasta kúli aiccé. Ehón Mog koumottún Arkanore hariyóre loite Rohingya koumottú honó ekkán muckil uddá nái diya. Mog koume zendilla niki plan zane, Mog koumottúnare 100-te 100-t beci gorí ore zanibo de íba kolma foijjé de musolmane. Ar kolma foijjé de musolmanore, imandar ókkolore Allaye sáat dibo, ar bondaye sáat dibo, duniyadariye sáat dibo. Kiyá hókkor uore tákiyore edún zulum hái baade yó e Mogor fara bañdí, somaz bañdí, amanor sáte honó kessú ailot koilot no zar de ínore uggúa thulki no mariyore Arkanor bútore rakí faijje, raikké. Ziín niki bagi ókkol asé, iínore loiyore maramari gorédde Rohingya koume, imandar ókkole. Kiyá ítara laráir plan zane de tolla. Ar laráir mazé hondilla goillé, hon torika loiyore goillé, yíanor mazé mumikká zai faribó de, fissá zai faribó de, yían zane de tolla. Toi yíanolla bóli aññí añár Rohingya koumore hók adde nahókore forók goríyore rasta dahái di di yían, onora fottí ekzone ei rasta mozin zodi añára zodi sailé beggúne buzí fariyum de, añára Rohingya koumor azadi bouthore Arkanor mazé gañriyóre di faijjum de yían. Tóile añára búde di faijjum de yían dilor mazé aníle noóibo, añáráttu fottí ekzonottú, fottí eggúa maar fuattún sobútho gorá foribó, mumikká loizaiyó diya foribó. Male doulote. Zan doiya zan douk, maroiya marok, ehón maramari haçahaçi beggún cíkké Rohingya koume. Eén cúndor gorí mari zane, Mog koum zeén niki ári nofaré. Ári nofaré de héen goríyore mari zane de éçe bútore Rohingya koum lomborot foribó, incállah. Te añára onora zodi mumikká loizaibálla zodi kucíc nogoillé, añárattún aró boóut din laibó. Ehón boóut din nolage fán, añáráttu ki gorá foribó de, añáráttu male doulote ze ziyót así, yíanottún, decór bútore así de ítarattún zaga táile zaga kurbani gorá foribó, ar goru sól táile goru sól kurbani gorá foribó, thiañ foicá tákile thiañ foicá kurbani gorá foribó. Eén noó de, úde gorife dibó, gorife zan dibó, gorife añáráre sádin gorí dibó, gorife añáráre decóre honókkan gorí dibó. Eén notháijjo, ziín niki aññí hás gorí Arkanor zobinor mazé foicá ola ókkol asó, bicí dhoóñr dhoóñr foicá ola ókkol asó, dhoóñr dhoóñr bizinis ola ókkol asó, onorár foicá kessú Mondhú Busidongottú endilla kessú doriyaiye háiye, kessú Bormaiye háiye, kessú Moge háiye de kiyólla, onorá sóiyi rastar mazé onorár foicá dón doulot iín hóros nógoré de yíanolla. Ehón ziín asó, ehón ziín asó, iíne e Arkanor zobinolla onorár mal doulot decór bútore asó de iín eddúa. Onorá kurbani goró Arkanor zobinolla. Mog koumor iín dehón né? 10 bosóijja fuain uddúa maa bafe eri di félaiyé ei Rohingya musolmanoré maribólla. 10-12 bosóijja maiyafuain uddúa Mogor fúañti murá bútore gólai diyé Rohingya koumoré maribólla. Onorá sóge dehón né? Deikkó to. Toi añárár maa bóinaindóre de añára de honó gólai nodir murá bútore. Mogor gólai nodileyó añáráttu eén dahá foittó, ódode maiyafuaindór jomat uddúa. Ze ziyót así, Bangladecór muhájer kemot así, Arkanor zobinot así, India neeliyóre, ói, añára mujahed, añára e Mog koum loi, Bormar hókumot loi añára larái gorí, añárar dec añára rokká goijjúm. Añárar maa boinaindóttuno endilla open goríyore, video sáte aiyóre dóñk doón zoruri. Ítarar maiyafuaindóre honó larái goittó hoóidde no. Maiyafuaindóre larái goillé ki gorí faribó? Mogor kanun mozin maiyafuaindóttuno hók asé de, mujahed boniyóre Arkanor zobinolla mehénnot gorón. Zedún añárar maa bóinain, baf báiyain ókkol asó, fottí ekzone muúmikká zo, muúmikká zaiyóre, añáráttu ziín niki fori giyé goi, iínoré feñçailo. Añáráre zeén dila niki zulúm goríyoré, Rohingya koumoré dec bidecór mazé séthel gorí féla báiye, dec bidecór mazé sára loó báiye, dec bidecór mazé añáráttu manúicor ar zonor decót hórát ká forer, ar zonor decór maincór hotá fúna forer. Endilla ódode Mog koumoré yó Arkanor bútore kiliyar gorí ekzon no táfan, Mogor bacúdda no táfan goríyore onora kiliyar gorí dóngco gorí félo. Yián óilde Rohingya koumor ekkán mocora hísafe. Onora Allar waste e Mog koum hoó de íba Arkanor zobinor mazé zeén niki no táke. Zedún niki baáre sófor ói, terfalor bacát, ar ekzonor háñsot sára loiyóre táikke, iín beggún Arkanor zobinor mazé gólibolla fottí ekzone fikir adde zikir asé, kucícot asé. Ziín niki oinno oinno decór mazé, dhoóñr dhoóñr decór mazé setel óiye, iín honódin no zaibó. Iíne e decór bacinda bonibó de, e decór pawarful bonibó de. Rohingya koumolla honókiya kessú no goríbo. Toi yiánolla bóli aññí Rohingya koumoré e hotágan zanaitó saidde, Allar waste añárattú ziyán niki hók asé, hók yiánoré añára adai goríyum bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yiánolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saitó mone hoilé añárar ceneloré sabskraib, laik, ciyar ókkol gorí rakíba.